Le ngangon fia te whatalo whantua le pa ia lo tātua. Tanu umalau whafonga, e le isi foile nei whaopoponga inisi o meono o te tupu le tātua. Tanu I Sāmoa, o se mai eilo whafonga. E tumu atu e tātua telefou, wa toi taliu le whafola o le ngai raka waka na malanga mai doranga New Zealand e ta milo ia tanu o le Pasifika, e sana malanga whaapitoa e whaasoa le to mai maleanga waa, o loo lātou whaungai nei whōlau e lunga o le vasa. O le whāwhōlau le nei New Zealand, sa whātau teia mai e se tamai tai, e whaungai nei a wala ma to mai sa whaungai na tangata whōlau le vasa e asoa na mua, e au fie ma le whaungai no whetū. O le au waa le whāwhōlau a Sāmoa ngā walofa, na o lātou whaatalia le taunu mai o le whāwhōlau le nei mai New Zealand, le anu whai loe le fionga le President o le waa ngā walofa, le ota fiti maula dauna ai ono le tangaloa Ioane. O se fulu tau sanga o au tau wina I le au waa lea, I le tūlanga leo le au tau wina le whainga fōlau ngai e whaonga whetu, whaonga le lamani mansina, whaonga le baba aia ngai te au. Ia, se fulu le tau sanga o au tau le au waa lea tu aiva. Ia, whai mai la le tala lato po, le sunga le ia Jack Thatcher. Wa maua atoa ia le tomai. Ai, wa nofo la ma whaopopo ia le meo le wholaunga lea. Ina ia whaamosari e pēlau te loa wholau mai lea vaenga lalangi, lea vaenga lalangi. Whaamanino le ota, o le mafo anga tonu wa filifili e le whaafolau le ne New Zealand e a whea Sāmoa. Ona e lato tatonunga o inei nā fua matua ia whaafolau o Pasifika. Ma le tō maila lea tau wholau. Me nā walaina o mai. Na susu mai Jack I le masino uni. So tai mai au fa mai mata te fio mai e na nga fatia no tau tani malo o le mo te fia folau mai e fai mata fa uma it's a graduation set mai o mai Sāmoa o le toi taliu e le va folau o lo ta milo nei e so lan ta milo sanga ia tunu o le lololangi ai watu ua I le au vaarenga walofa nisi o to mai maanga waa e whatu maui nai pele to mai mai asoa na mua sa folau ai o tātou tua a. O le vaso nei lea ua whatau no winai le fontanga le tumalo sa fata e lona malai fono I tonga maui vai e swalo pule le mata opo le faso ino le seleni e se 4 miliona Tala o se taui mo le mamalo le tumalo wa a fio lanto o ngā sami I le ta otoi o le vaa su e New Zealand le manawa nui e se fina ngalo na faa lia e na faa lia le tofi o le tumalo le fionga tu ia longo ia I pua fuatongi le toa. I le langa ina le imta upu se taui mo le tumalo. O se ma ta upu na tupu I fo le nganga ina mwhaina ta uiel fa le nganga ina o ngata I fale le tumalo. Ma lona sa utonga I soi fuai. O le la ua forosia mai le taui o le tau langa. E se 4 miliona Tala transaction on behalf of the state. O le la manino ia tulanga ia. O le tupe ai tu mai sao ia ao le tumalo. O le mantu la sanga lona lua lalne. O le mantu sa valia ia le malo e whailoa ia le mantu komiti ngā lurua. Wa umafoi na whaia le tu stupe le tumalo le nei ma tūlanga o le tau au ino o le 10 milion. Au nā le tūlanga leo e. O nisi fuafonga uma. Ia se tau no mai tupe au le tumalo. O na whaia leo se tūlanga I le whaaso ino o le manga tupe. Awar o si le whiale. O le tupe nei e pule ai le tumalo non whaaso ino. Na whaafetai foi e tui a le malo New Zealand e le tali le whaatala ulato le tumalo ai pau nei wala sa fie whaamanino. O nei le isa whai le tumalo nei I le lau na whiutanga iai se taui mo le tumalo. O nei tupe leo se mea lofa. O le tupe leo o mais 4 miliona. O le compensation. O le taui. E leo se mea lofa. Ia e pita. E peo se atungalunga na. Pe vala uria si o mātou tumalo. E vatu se mātou tūlalo. I le whiutanga inga o le nei tau. Peo na sila fio le whailua inga sui o le tumalo male malo New Zealand vai aso o mawai. E le I maua sitasi I vaenga e tolu na tu ina mai le malo New Zealand male malo e whaasa fui na I le se leni. Me na whailoa tu ia o le vaenga mua lava e te tau una wha manino o le se leni a ona tu ina mai le tumalo o na se elo leo le tumalo e whaatala no le whaasoina o lana se leni na ia pā leni ma whaamali e ina uma ia fio anga o le tumalo.
E se fulu male lua tamai ta i le wa whaalau ilo mai o le asa i li e se tau sala Samoa i le nei tau sanga lua whilu se fulu male lima. O lo te tala lava le ava noi pe o na maasani ai e tamai ta i Samoa e fia tau vaa whapea foi ma tamai ta i tau sala o alo le atunu o mai atunu i whafo. E pe o na maasani ai lo tātua atunu i te wile tau sanga te itasi e whai uina lava le sa i lio se tau sala mo le atunu ai whapea nā foi leo fiatu i tau wanga tau sala le Pasifika. Pei tai e li whātau nuina le wha moe moe ono nisi tūlanga le maalo fia. Au leo whātūlanga mai e whātau nuina i le aso lua se furma le fitu le maasina le nei i le aso iwa o le maasina foa November. Maalo tau sala o le atunuu i a li Tara Jeremy Allen o ia leo le tau sala o le atunuu whapea foi le Pasifika wa sa au ne whapale ina se tau sala o le amanu malo ma ia whaalau i loa ina si o tātua tunu le Pasifika a toai male lalulangi. O Tala fowia, whamanuia le tue fua whanga malawa singo le ni aso si o tātua tunu, wha soifua.